Pada topik ini, yaitu menjunjung titah raja, merupakan sebahagian daripada mukadimah bagi Sulatus Salatin. Bagian ini menceritakan tentang Sultan Abdullah Ma'aya Shah Ibnu Sultan Al-Jalah Shah, yaitu yang dipertuan di Hilir pada ketika itu. Baginda bertitah tentang sebuah hikayat Melayu yang dibawa dari Goa. Baginda mentitahkan agar hikayat itu diperbaiki supaya ia diketahui oleh semua anak cucunya. Titah baginda tersebut telah diterima oleh Bendahara Paduka Raja Tun Muhammad atau nama timbangannya Tun Sri Lanang. Kemudian hikayat yang diperbaiki itu diberi nama oleh Tun Sri Lanang sebagai Sulatus Salatin, yaitu pertuturan segala raja-raja Melayu. Pada bagian ini, ia menceritakan tentang penaklukan Raja Iskandar Zulkarnain. Raja Iskandar Zulkarnain merupakan anak kepada Raja Darab yang berbangsa Rom. Baginda sebenarnya berasal dari negeri Makedonia. Baginda telah mula mengembara untuk melihat matahari terbit, yaitu ke benua timur. Seterusnya, Baginda sampai ke sebuah negeri, yaitu negeri Hindi, yang diperintah oleh Raja Kedah Hindi, dan Baginda telah berjaya menawan negeri tersebut. Raja Kedah Hindi yang berjaya ditawan oleh Raja Zulkarnain akhirnya memeluk agama Islam. Sebenarnya Raja Kedah Hindi mempunyai seorang putri yang sangat cantik yang bernama Putri Syarul Baria. Oleh kerana tidak seorang pun yang layak menjadi suaminya, maka Raja Kedah Hindi pun telah menyampaikan hajatnya untuk menantukan Raja Iskandar Zulkarnain. Raja Iskandar Zulkarnain pun bersetuju dan telah dinikahkan oleh Nabi Khidir. Menceritakan tentang perkawinan Putri Syarul Baria dan Raja Iskandar. Raja Kedah Hindi merupakan ayah kepada Putri Syarul Baria. Beliau menitahkan bahwa Nabi Khidir yang akan menjadi wali perkawinan anaknya. Apabila Nabi Khidir mendengar hal tersebut, beliau dengan segera menghadap kepada Raja Iskandar dengan mas kawin 300.000 dinar emas. Raja Iskandar dan Syarul Baria dikawinkan dengan atas syariat Nabi Ibrahim Khalilullah di hadapan orang ramai. Semua raja-raja, orang-orang besar, para menteri, hulu balang, pendeta, dan para ulama memberi hadiah yang banyak seperti busur dalam 3 timbunan. Semua hadiah itu telah disedekahkan kepada orang fakir dan orang miskin. Putri Syarul Baria dan Raja Iskandar telah memakai pakaian kerajaan. Raja Kedah Hindi telah dihadiahkan dengan barang-barang berharga. Namun tidak lama kemudian, Raja Iskandar ingin meneruskan pengembaraannya untuk melihat matahari terbit. Mendengar hal tersebut, Raja Kedah Hindi telah menghadap Raja Iskandar dengan hormatnya, membawa hadiah yang berharga dan banyak, supaya anaknya tidak dibawa bersama-sama. Istri Raja Iskandar ditinggalkan di Hindi atas permintaan Raja Kedah Hindi. Raja Iskandar telah berkawin dengan Putri Syarul Baria. Hasil dari perkawinan itu, istrinya telah mengandung. Setelah genap, istrinya telah melahirkan seorang putra yang diberi nama Aristunsha. Raja Kedah Hindi sangat mengasihinya. Setelah dewasa, Raja Kedah Hindi telah meminangkan Raja Aristunsha dengan anak Raja Turkistan. Setelah itu, Raja Aristunsha telah mendapat seorang anak lelaki yang dinamakan dengan Raja Aftus. Selepas 45 tahun, Raja Iskandar pulang ke muka dunia. Raja Aristunsha menaiki takhta kerajaan selepas kemangkatan Raja Kedah Hindi dan telah memerintahkan negeri Hindi selama 350 tahun. Keturunan Baginda telah memerintah negeri Hindi sehingga sampai kepada Raja Tersi Berderas. Raja Tersi Berderas berkawin dengan anak Raja Sulan, yaitu Raja Negeri Amdan yang dikatakan sebagai anak cucu Raja Nusirwan Adil. Hasil daripada perkawinan tersebut, Baginda telah dikurniakan dengan 3 orang putra, yaitu Raja Hiran, Raja Suran, dan Raja Fardin.
Raja Suran menaiki takhta selepas kemangkatan Raja Sulan. Raja Suran berhasrat untuk menyerang dan menakluk negeri Cina. Baginda telah menghimpunkan segala tentera, rakyat, dan raja-raja yang baginda takluk dengan membawa senjata masing-masing untuk dibawa berangkat bersama-sama menyerang benua Cina. Dalam perjalanan, Raja Suran telah menyerang dan menakluki negeri Gangga Negara yang diperintah oleh Raja Gangga Shah Johan. Raja Gangga Shah Johan telah mati karena kepalanya putus dipancung oleh Raja Suran dengan pedang. Kemudian Raja Suran menakluki negeri Langgiu yang diperintah oleh Raja Chulan. Raja Suran telah memanah Raja Chulan di dada. Maka Raja Chulan pun jatuh dari gajahnya di tanah dan mati. Lalu Raja Suran pun meneruskan perjalanannya ke Temasik. Hasrat Raja Suran untuk menakluki negeri Cina dibatalkan karena kebijaksanaan Raja Cina. Raja Cina telah membuat tipu muslihat dengan menghantar sebuah pilau, yaitu sejenis kapal yang diisi dengan orang tua yang tanggal gigi, jarum seni yang berkarat, pohon, kayu, kesmak, dan bidara yang berbuah. Pada suatu hari, Raja Suran berkeinginan untuk mengetahui apakah isi laut. Maka beliau pun memanggil orang-orang pandai untuk membuat peti yang berpesawat. Setelah peti itu berjaya dicipta, maka Raja Suran pun turun ke dalam laut. Beliau pun sampai ke sebuah kerajaan yang ditempati oleh kaum Busung. Negeri ini mempunyai seorang raja yang bernama Raja Aktabul Ard. Raja Aktabul Ard memiliki seorang putri yang bernama Putri Mahtabul Bahri. Putri ini telah dikawinkan dengan Raja Suran. Dalam hasil perkawinan tersebut, Raja Suran pun dikurniakan 3 orang cahaya mata. Maka beliau pun terfikir untuk membawa ketiga orang anaknya naik ke daratan. Tetapi beliau masih ragu bagaimanakah cara untuk membawa ketiga orang anaknya naik ke daratan. Maka dengan kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, menghadaplah satu jin yang bernama Asmaria Peri. Jin tersebut menyampaikan pesan bahwa jika Raja Suran ingin membawa ketiga orang anaknya naik ke daratan, Raja Suran perlu memakaikan ketiga orang anaknya mahkota yang mempunyai lambang Raja Iskandar Zulkarnain. Maka Raja Suran pun mengambil mahkota tersebut dengan harapan apabila anaknya sudah cukup umur, ketiga orang anaknya boleh naik ke daratan. Selepas itu, Raja Suran pun meminta untuk naik ke daratan dengan meninggalkan istrinya dan ketiga orang anaknya di kerajaan laut. Apabila sampai di daratan, Raja Suran pun menitahkan kepada hakim-hakim untuk meninggalkan bukti bahwa beliau pernah masuk ke kerajaan laut. Maka hakim-hakim tersebut pun menulis surat di atas batu dalam bahasa Hindustan. Raja Suran pun meninggalkan banyak harta dan mengatakan bahwa harta tersebut akan diwarisi oleh cucu-cucunya nanti. Negeri Palembang mempunyai satu orang raja yang bernama Demang Lebar Daun, yang asalnya sebenarnya merupakan cucu kepada Raja Sulan. Dekat Sungai Melayu terdapat satu bukit yang bernama Bukit Siguntang. Di Bukit Siguntang terdapat satu daratan yang ditinggali oleh 2 orang balu. Balu ini bernama Wan Empuk dengan Wan Melini. Wan Empuk dengan Wan Melini, mereka menanam padi huma yang subur di daratan tersebut. Kisah bermula apabila ketiga orang anak Raja Suran
yang berasal dari lautan hendak naik ke daratan. Anak yang pertama bernama Raja Aktabul Ard, nila pahlawan. Anak yang kedua bernama Krishna Padita, dan anak yang ketiga ialah Nila Utama. Kedatangan ketiga orang anak Raja Suran ke Bukit Siguntang menyebabkan padi-padi yang ditanam oleh Wan Empuk dengan Wan Melini bertukar menjadi emas dan suasa. Keadaan ini menyebabkan Wan Empuk dengan Wan Melini terkejut. Maka Wan Empuk dengan Wan Melini pun bertanya kepada ketiga orang anak Raja Suran, siapakah mereka? Maka anak Raja Suran pun mengatakan bahwa mereka ialah anak kepada Raja Suran yang berketurunan Raja Iskandar Zulkarnain. Mereka memperlihatkan mahkota yang mereka pakai untuk naik ke daratan yang memiliki lambang Raja Iskandar Zulkarnain. Maka Wan Empuk dengan Wan Melini pun percaya dengan kata-kata anak Raja Suran, dan mereka pun mengambil keputusan untuk menjaga dan memelihara anak Raja Suran seperti anak mereka sendiri. Sejak mengambil keputusan untuk memelihara anak Raja Suran, maka Wan Empuk dengan Wan Melini pun menjadi sangat kaya raya. Salam sejahtera, nama saya Clementina Sumoy. Hari ini saya akan membentangkan Sulalatus Salatin bab 2. Part yang kedua, asal Raja Minangkabau dan Tanjung Pura. Raja Minangkabau yaitu Patih Suatang telah datang ke Palembang untuk memohon agar salah seorang daripada anak Raja Suran untuk dirajakan di Minangkabau. Untuk itu, nila pahlawan ataupun yang digelar sebagai Sang Si Purba telah diangkat sebagai Raja Baharu di Minangkabau. Penduduk Tanjung Pura pula bermohon agar Krishna Pandita dirajakan di Tanjung Pura, manakala Nila Utama telah dijadikan sebagai Raja Palembang yang baharu. Selepas Sri Tribuana diangkat sebagai Raja Palembang yang baharu, Baginda ingin beristri. Namun malangnya, semua istri yang ditiduri oleh Baginda mendapat penyakit kidal. Hanya semua putri daripada Raja Palembang mempunyai penyakit kedal, sehingga kan Baginda Sri Tribuana tidak mempunyai seorang istri pun. Namun terdengarlah Sri Tribuana akan kecantikan putri kepada Demang Lebar Daun, yaitu Ratna Raden Chandrapuri. Baginda pun berahilah ingin memperistrikan Raden Ratna Chandrapuri sebagai istrinya. Namun sebelum Raden Ratna Chandrapuri dikawinkan kepada Sri Tribuana, Demang Lebar Daun bermohon agar anaknya apabila telah ditiduri oleh Sri Tribuana dan mendapat penyakit kedal, agar Sri Tribuana tidak membuang anaknya daripada negeri. Biarlah anaknya dijadikan sebagai tukang sapu ataupun tukang masak di istana. Dan Demang Lebar Daun juga bermohon kepada Sri Tribuana agar tidak memalukan ataupun menzalimi rakyat yang melakukan kesalahan. Itu adalah permohonan janji daripada Demang Lebar Daun. Dan Sri Tribuana juga membuat janji agar rakyat tidak derhaka kepada raja. Apabila rakyat derhaka kepada raja, maka terbaliklah rumah tiang ke langit. Dan kiranya apabila raja berlaku zalim terhadap rakyat, maka seluruh kerajaan akan dimusnahkan oleh. Bagaimanapun, selepas Raden Ratna Chandrapuri ditiduri oleh Sri Tribuana, pada keesokan harinya Ratna Raden Chandrapuri tidak menghidapi penyakit kedal. Hal ini dikatakan bahwa Raden Ratna Chandrapuri, yaitu Demang Lebar Daun itu adalah Raja Suran. Dan
Sri Tribuana pula adalah anak kepada Raja Suran, maka itu adalah salah satu sebab mengapa Ratna Raden Chandrapuri tidak terkena penyakit kedal selepas ditiduri oleh Sri Tribuana, karena mereka mempunyai darjat yang sama, yaitu keturunan daripada Iskandar Zulkarnain. Selepas perkawinan Sri Tribuana dan Ratna Raden Chandrapuri berlangsung, satu peristiwa pelik. Banyak bui-bui besar yang mengalir ke sungai, dan antara satu bui mengandungi seorang bayi perempuan, dan bayi perempuan itu telah diambil oleh Sri Tribuana dan Raden Ratna Chandrapuri sebagai anak angkat, dan bayi perempuan itu diberi nama sebagai Putri Tanjung Bui. Membunuh ular sakti Mona. Penduduk di Minangkabau ingin menguji kesaktian Sang Si Purba dengan meminta baginda membunuh ular sakti Mona, di mana ular sakti Mona ini telah menghancurkan banyak tanaman yang ditanam oleh penduduk di Minangkabau. Maka itu baginda Sang Si Purba telah meminjamkan curignya yang bernama Curig Simadang kepada salah satu hulu belangnya, yaitu Permas Kumambang. Permas Kumambang adalah hulu belang Sang Si Purba, dan beliau telah berjaya membunuh ular sakti Mona dengan membelah kepala ular sakti Mona menjadi 3. Namun Curig Simadang sumbing 190, maka baginda pun kekalah berkerajaan di Minangkabau. Namun selain itu, Tajirah Shah, yaitu salah seorang keturunan Raja Suran, telah keluar daripada istana untuk membina kerajaannya sendiri. Namun semasa pelayaran di tengah lautan, kapal Tajirah Shah telah dilanda ribut dan menyebabkan angkatannya musnah, dan Tajirah Shah pula hanyut dan terdampar di Balembang Majut, gelar sebagai Mangkahulu pada masa kini, di Tanah Andalas, sebelah Laut Seibu. Beliau telah dijumpai oleh Demang Kebayut, dan Demang Kebayut telah mengkawinkan Tajirah Shah kepada anaknya yang bernama Radin Sedari. Hasil daripada perkawinan mereka mendapat 4 orang anak, 2 laki-laki dan 2 perempuan. Ratna Dewi, Sri Dewi, Maniakala, dan Nila Karma. Sri Dewi dikawinkan kepada putra daripada Cina, dan Ratna Dewi pula dikawinkan oleh putra Ratu Majapahit. Berita kehadiran Tajirah Shah itu terdengar ke India, dan para menteri dalam kerajaan Chandrakani telah pergi menjemput baginda untuk dibawa pulang ke benua Kaling.